Hilôlômbi nyemede nyen a ntep bakena ba ntôñ wéé. Bôt ba kôba ba bé sébél ki Hilôlômbi le Batuupék. Hala wee pék yéé i nloo pék i bôt ba binam bobasôna. Ntôñ Hilôlômbi i yé kunde le ba bana bakena. Jon ntôñ i nlama yi le ngim mut i ta bé le, ibale bo a ta bé wee ntôñ w'a ke ha bé. Ntôñ i nlama ki yi le Hilôlômbi nyen a ntat biyik bi bôda ni bon ba nyuu. Jon ntôñ i nlama bana bakena ba mpémél mahaa ma bahémle, bakena ba mpémél ntôñ. Bakena ba ntôñ ba nlama gwés mahaa map ni bahémle. Hala wee lihada li nlama ba ipôla bakena ntôñ ni mahaa map lôñni bahémle. Bakena ntôñ ba nlama yi ni nigil mambén ma Hilôlômbi. Ba nlama bé ba bôt ba ntip hémle Hilôlômbi. Ba nlama ba bôt ba nômôl ni ba maséé i hémle Hilôlômbi. Ba nlama ba bôt ba ngwés sélél Hilôlômbi ni ntôñ wéé. Bôt ba yom yokiyo i mbagal bé bo ni hémle Hilôlômbi, to ndutu, to njiiha, to njôhge, to nyemb, to manoodana. Ndi bôt ba ba yé ikété maséé ni Nwet wap ngéda yosôna. Hilôlômbi a nyi miñem mi bôt, jon a ntep i nwet a ngwés ni i njel Njombongo. Ntôñ i nkal Hilôlômbi le ba kena, di nhégda bo bana. Hilôlômbi a nyônôs makak méé ni mahôla ma Njombongo. A nhôla we i yônôs makak moñ i ngéda a nsébél we le u ba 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 nkena ntôñ wéé.